Juragan pulang Juragan Sadewa, Pak. Kalau bisa mah pakai cara musyawarah, jangan pakai cara kekerasan, Bapak. Juragan, duduk daulah, duduk. Ampura saya Juragan, duduk, duduk. Buruan apa Pak, kalau jalan mah jangan jalan teh duduk. Ampura Kakang Semar Juragan, duduk Kakang Semar. Bye. Aduh. I Kakang Semar, ada apa Kakang datang ini ke istana negara Amarta? Udelnya ngomong apa bapaknya ngomong lah, bapak kan bapaknya jadi raja sama patih. Patih bentar kalau raja nyerah baru patih lawan. Datangnya Kakang Semar teh sebenarnya pengen ketemu Juragan Dharma Kusuma. Maksud dan tujuan apa Kakang? Maksud dan tujuan mau minta bayaran. Ini mah nggak boleh panjer, panjer mah nggak main. Langsung bayaran ini mah masih sore ini. Tenang. Apa yang dipinta bayaran pada Kakang Semar? Apa yang dituntut pada Kakang Semar? Jadi begini Juragan, duduk pokok persoalan hal yang menyebabkan jangan gede apa Pak? Kenapa belum jadi raja? Udah jadi raja baru omongannya gede. Nah, omongan sebelum jadi raja udah duduk persoalan, bukan duduk kita kempok. Bertahun-tahun, berbulan-bulan, berpuluh-puluh tahun Kakang Semar jadi pawongan di negara Amarta. Apa bayarannya? Apa imbal baliknya para Pandawa lima pada Kakang Semar? Kakang Semar belangsak teh boro-boro dibagi ngoge kakak. Karena emang Pandawa lima udah telanjuran kagak inget sama Kakang Semar, Kakang Semar juga mau ngilangin ingetan-ingetan kasih sayang ke Pandawa lima. Selama kakak menjadi pawongan, kakak minta dibayar, cuman kalau pakai duit beberapa puluh triliun tak. Ya laki-laki pakai segala kenal triliun. Coba kalau triliun berapa duit pak? Triliun itu 1000 juta. Bah, benar ya udah. Jadi sejutanya ada 1000, jadi 1 triliun. Bayaran jadi selama Kakang Semar menjadi pawongan para Pandawa lima teh, maksud Kakang Semar mau dibayar pakai kerajaan. Ini negara Amarta teh kudu dibelah jadi dua, yang sebelah utara rajanya Dharma Kusuma, yang sebelah selatan nih sebelah utara rajanya Dharma Kusuma, sebelah selatan rajanya patinya nih. Kecil men sih lo. Tadi gedung-gedung giliran gua mah petak-petak. Oh iya patih melain. Kudu lain yang ngurus.